Pamene anthu amapita ku kampeni tinaona ndithu kuti kumatuluka ma vacancy ochuluka kwambiri kuchoka ndithu mboma kumene kuti ndi kuma department osiyanasiyana. Ndipo tenga ndi ma vacancies amene amatuluka tinaona ndithu kuti kunali ma department ngati Ministry of Information kumene kuti paja minister ake anali ndithu a Moses Kunkuyu. Ndi kunali Ministry of Education, kunali Ministry of Homeland Security komwe ndithu a minister ake anali a Ezekiel Chingoma. Komanso kunali Ministry of Lands kuseko ndithu anatulutsa ma vacancies kuti afuna anthu osiyanasiyana. Ndi ku education ku tinaona ndithu kuti amafuna ma ziphunzitsi kumeneko. Ndeno posatira kutuluka kwa ma vacancies amenewo anayitana ndithu anthu, anayambira anthu mafoni amene ndithu amaona kuti anali qualified pa ma post amenewo, anayitana kuti akapange ndithu ma interview. Ndi polenga ndi stage yomwe anapanga ma interview amenewo amayamba ndithu pa 22 kukafika ndithu pa 30 September 2025 imene ndi nthawi yomwe kukuchitika za chisankho. Ngakhale kuti madetiwo sanafike komano ndi nyengo ndithu ya chisankho, makaposera ndithu kuti zosatira za chisankho zimenezi manga ndithu zosimikizika ndi kuti sanalengeze abungwe limene la Malawi Electoral Commission. Ndipo satira zimenezi a Civil Service Commission amene wato ndi department ya boma imene imaona ndithu za kulembedwa ntchito kwa anthu ndi zina zotero, atulutsa chikalata chimenecho akuziwisa anthu maka ndithu mtundu wa Malawi kuti ma interview amene akukonzedwa kuti anthu amenewo apite akapange pa 22 kafika pa 30 September. Ma interview amenewo ndithu awapanga cancel. Ndefunso lomwe likumabwa ndonoti kodi amenewo apanga cancel chifukwa chani ma interview amenewo. Anayipanga stage ma interview, anayitana anthu kuti ndithu apanga shortlist anthu apite akapanga attend ma interview amenewo. Koma nchifukwa chani kodi amenewo a civil service akupanga cancel ma interview amenewo. Nkhani itu ndona kuti iwo abwera ndithu kuyankha akuti zifukwa zake ndizopitirira msinkhu wawo sangathe kufikira maka ndithu kumbali ya chiganizo chokhuza ndi ma interview amenewa. Ndipo tengera kuti zinthu zimenezi zimachitika ndithu monga tafotokoza kuti inali nyengo ya kampeni pamene ndithu anthu amakopa anthu ndi cholinga choti azavotere pa chisankho chimenechi. Ndi amene a chipani cha Malawi Congress Party imene ndithu inali njira imodzi yofuna kukopa anthu kuti avotere pa chisankho chimenechi. Ndipo tengera kuti anthu amene kuti Kunkuyu komanso Ezekiel Chingoma, anthu amene ndithu padakale pano ndithu ndi anthu wamba salinso mboma yayi. Maudindo amene apasidwa kumeneko ndoti anatha ngati nduna, ndikuti ngati amapanga ziganizo tikhopa kuti ambiri kusala bwino kuti ziganizo zimezi ndikuti amapanga ndithu ndi amene ngati Kunkuyu ku information ku ndikuti ndi amene amauza amene kuti tatulutsa ma vacancy mchonga choti tinamize anthu kuti ativotere pa chisankho chimenechi. Ndipo tenga kuti tebulo ikuona kuti ikutembenuka. Ndi amene a Civil Service Commission akuona zona kuti ma masters amene amapasa ziganizo zimenezo amene ndithu ali kunja kwa game angonera chapatali choncho, ndikuti sangapangenso chiganizo china chilichonse. Ndikuti akabwera ndi chiganizo kuti alembe anthu ndikuti zizasalira mawa in case ndithu boma linake labwera mboma amenemo. Tinene zoona apa chimene magayi a musipiwa amayiwala ndichonena kuti mphamvu zimatha, imafika nthawi ndithu munthu amakhala wa munthu wamba. Ndi kuzimva mphamvu kumene amazimva kusekuja ndithu kumafika kumapeto. Ndi nkhani yake ndichonena kuti mwambi wati nkanena anathirani musizi. Mukumbukira ino bwino mbuyomu iwo ndithu anayitanisa chigulu cha anthu, chigulu cha chinyamata ndithu akuti amafuna alembe ma HSA. Ndi kunali ndithu kuyitana anthu ma thousand kudziko lonse la Malawi kuzunza anthu osalakwa kuchoka ndithu kutali uko ma transport kutani kakhala ndi njala kumeneko anthu kuvutika osati masewero adafuna anthu akulemba anthu ntchito. Kano kuti mukaone mwina anthu amene analembedwa ndi anthu ochepa kwambiri, mwinanso kuseri kwinalinso njira yofuna ndithu kubera ndalama kumeneko fa anthu amene ndeti kusolola ndeti inali ntchito yawo. Ndi apa Babylon ndithu akugwa mmezi kuyendera papamo, ndikuti Babylon ndithu akugwa. Ndichifukwa magazi amene a Civil Service angoona zona kuti apapa ndithu tisalimbane ndi awa. Tikayerekeza kuti tizipanga za amene wawa ndeti kumapeto kwake ndithu chipako chizatisalira ife. Kutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikuona zoti a Civil Service abwera ndithu kuzasintha chiganizo chimene anakonza kuti achitise ma interview pamene kuti panali pa 22 kafikanso ku 30 maka posera ndithu kuti aona zona kuti sogolo ndithu palibe maka yokhuza ndi amene amatuma ma masters awo akuoneka zithu kuti ena ali nthimuka kumeneko.
ngati muli maganizo amenewo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo a ena. Tisaiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimenechi ngati sitinapanga subscribe, ndicho kuti nkhani zambiri zamachitika ndipo zitha kutifikira mosavuta.